Kita susah dijauhi, kita senang disiriki. Kita susah nggak ada yang nolong, kita senang dibilang sombong. Hidup jadi manusia mah memang seperti itu, nggak akan lepas dari omongan orang. Ingat, Nabi aja, manusia yang paling mulia, masih ada yang benci. Apalagi kita, manusia biasa, yang nggak lepas dari dosa. Kalau diomongin orang mah, udah biasa. Biasanya kalau kompresornya nggak jalan nih komponennya,